Hi guys, in this video I'll show you how I make my brides ready, how I do their makeup and stuff. This video was so requested for such a long time, but I never got chance to film my real clients. Finally, she is my beautiful friend Shreya. Today's our big day. I'm gonna give my best to make her look and feel the prettiest bride ever. I started by spraying a little bit of MAC Fix Plus. We did her facial 2 days earlier, so her skin was super smooth. Girls, if you are getting married anytime soon, please get your facial done, because if your skin is smooth, your makeup is going to look, definitely your makeup is going to look very smooth and natural. स्किनमा मोइस्चराइजर लगाइसकेपछि आई डु देयर ब्राउज अनि आई स्याडो. ब्राउजको लागि आई डोन्ट लाइक टु फिल एकदमै धेरै हेभी बोल्ड गराउनु मन लाग्दैन अन माई ब्राइज स्पेसली. फिल चाहिँ गर्ने बट किपिङ इन नेचुरल एट द सेम टाइम. र माथिपट्टिको यो फरेडको भागको चाहिँ म क्लिन गर्दैन अहिले भर्खरै. आई युज फाउन्डेसन, जुन सेडको फाउन्डेसन लगाउँछ त्यही सेडको फाउन्डेसनले नै माथिपट्टि ब्राउज क्लिन गऱ्यो भने सेपरेट देखिँदैन. लाइट कन्सिलर युज गर्नुभन्दा चाहिँ इट्स बेटर टु युज सेम सेडको. आई ब्राउज र आई स्याडोको बेस सेट भइसक्यो. आई युज टार्ट सेप टिप कन्सिलर इन द सेड मिडियम र म्याक स्टुडियो फिक्स पाउडर टु सेट द कन्सिलर इन प्लेस. र त्यसपछि आइएम युजिङ फर द आई स्याडो आइएम युजिङ ज्याक्लिन हिलको भोल्युम 2 प्यालेट. आई एम लभिङ द्याट प्यालेट. अहिले रिसेन्टली ब्राइडल सिजनमा आई एम युजिङ द्याट प्यालेट कन्टिन्युसली बिकज सेड्सहरू एकदमै राम्रो सेड्सहरू छ त्यो प्यालेटमा. आई युज्ड one ब्राउन अनि one लाइट येलो कलर मिक्स गरेर चाहिँ फर्स्ट ट्रान्जिसन सेड निकालेको. एन्ड देन पर्पल, डार्क पर्पल, एनी डार्क पर्पल आई स्याडो विल डु. रेडिस काइन्ड अफ पर्पल भनौँ, पर्पलै छैन बट अलिकति रेडिस ब्राउन काइन्ड अफ मिक्स पनि छ. आई विल पुट इट अन द स्क्रिन हियर. वन्स एभ्रिथिङ इज ब्लेन्डेड योर आई स्याडो सुड लुक भेरी सिमलेस. र सबै कुरा ब्लेन्ड भइसकेपछि चाहिँ आइएम युजिङ टार्ट सेप टिप कन्सिलर कट क्रिज गर्नको लागि. आई अलवेज वान्टेड टु डु कट क्रिज अन श्रेयाज आइज बिकज उसको आई सेप नै कट क्रिज गर्न मिल्ने एकदमै राम्रो देखिने टाइपको आई सेप छ. सो I decided to do cut crease on her eyes today. र cut crease गरिसकेपछि चाहिँ I used that same powder MAC Studio Fix एकदम फ्ल्याट ब्रसमा र त्यो कन्सिलरलाई सेट गरिसकेपछि कर्नर्सहरू सेम जुन कलर डार्क कलर लिएको थियो त्यसले हल्का ब्लेन्ड गरेर शिमरमा चाहिँ आई एम युजिङ मिक्सिङ दुईटा शिमर स्याडो. वान चाहिँ यो आई रिसिभ दिस एज अ पिआर फ्रम आइभा कस्मेटिक्स. सो आई डिसाइडेड टु डु सिल्भर र गोल्ड शिमरको मिक्सचर. सेन्टरमा चाहिँ सिल्भर कलर गर्ने अनि इनर कर्नर्सहरू र कट क्रिजको माथिपट्टिको लाइनमा चाहिँ शिमर gold shimmer shadow लगाउने. As you guys can see how I'm doing, it's self-explanatory, so I'll do that. Lastly मैले कलर पपको ब्रेस्ट ग्लिटर पनि एड गरेँ on the center of her eyes. र फेसमा सबै फलआउटहरू वाइप गरिसकेपछि अगेन मैले अलिकति मोइस्चराइजर लगाएँ र ग्ल्याम ग्लोको यो ग्लो मोइस्चराइजर पनि आइएम युजिङ अन हर फेस बिकज एकदम राम्रो ग्लो दिन्छ यसले र फाउन्डेसन पनि ग्लाइड हुन्छ राम्रोसँग. फर द फाउन्डेसन म सेड म्याच गर्दैछु. दिस इज चार्लोट टिलबरी म्याजिक फाउन्डेसन. यो सेड चाहिँ उसलाई अलिकति लाइट भएको थियो, सो आई मिक्स्ड अ लिटल बिट अफ म्याक स्टुडियो फिक्स फ्लुइड फाउन्डेसन. Every time I do makeup, I focus on natural looking base, no matter it's for me or for my brides. Every time I get client, first and foremost thing I ask them is कस्तो खालको makeup गर्नु मन छ, how they are imagining themselves looking on their big day, कस्तो देखिनु मन छ, कसैलाई natural देखिनु मन लाग्छ, कसैलाई अलिकति dramatic देखिनु मन लाग्छ. So म चाहिँ आफ्नो clientको choice अनुसारले नै जान्छु. But I always focus on natural looking base. Coverage bhye pani foundation should not look cakey मेरो केसमा है. And for that natural looking base, you should take care of the skincare.
if possible a few days agadi बोलाएर at least 2 days agadi बोलाएर चाहिँ you can give them facial र facial गर्नु भएको छैन भने पनि before makeup I always use exfoliating kind of mask त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ dead skin cells हरु भएन भने foundation will not look cakey flaky skins हरु हुँदैन so त्यसरी foundation चाहिँ एकदम मजाले blend हुन्छ र first layer I always keep my first layer very thin र second layer मा जाँदाखेरि चाहिँ I don't apply second layer सबै face मा जानेर coverage चाहिँदैन म second layer त्यहाँ जाँदैन because that's gonna make your clients को face चाहिँ एकदमै cakey देखिन्छ unnecessary ठाउँमा double triple layer गर्यो भने first layer एकदमै light गर्ने second layer मा जाँदाखेरि चाहिँ जुन एरियामा कभरेज चाहिएको हुन्छ त्यो एरियामा मात्रै गर्ने so I did that for her र concealer को लागि my favorite Tarte Shape Tape concealer only inner corners ma matre inner corner ma lagaera outwards blend गर्ने and then I'm going to use another highlighter this one's from YSL र यो चाहिँ एकदम bright छ so this is in the shade Fair I guess र यो लाई चाहिँ म center of her face लगाउँछु forehead मा nose मा chin मा अनि a little bit on यो cheekbones को माथि अनि त्यसलाई चाहिँ म आफ्नो उसको आँखाको inner corners तिर blend गर्दै लैजान्छु after all the cream products is done after applying all the cream products I am going to set that concealer everything in place using the Kat Von D contour palette र त्यसको center को bright banana powder लिएर small brush मा I took that powder a little bit of that powder र त्यसलाई चाहिँ under eyes मा मजाले press गर्ने म swipe गर्दैन only press गर्ने त्यसरी चाहिँ creasing पनि avoid हुन्छ and before setting your concealer make sure to run your beauty blender one more time underneath your eyes or your client's eyes त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ lines हरुमा पसेको concealer हरु छ भने पनि निस्किन्छ अनि राम्रोसँग without creasing set हुन्छ face now I'm setting her whole face and neck with MAC Studio Fix powder and sabai cream ra powder एकचोटी base makeup भइसकेपछि I spray a little bit of Urban Decay को all nighter spray ra taking that same contour palette I'm going to contour her cheeks cheekbones haru contour garchu jawline haru and nose त्यसपछि I use blusher and highlighter For the blush I'm using this blush trio this one's from Anastasia of Beverly Hills यसको shades हरु म चाहिँ description box मा राख्दिन्छु after the blusher is done I'm contouring her nose a little bit र त्यसपछि I'll use highlighter को लागि I'm using Becca highlighter in the shade Opal this is my favorite highlighter you guys Okay, once I'm done applying highlighter on all of her high points of her face, I'm gonna do her lower lash line. Taking that same purple shadow on a flat definer brush, I'm gonna apply that to her lower lash line, and then afterwards I'm gonna follow with that same transition shade. र त्यो लिएर हल्का त्यसलाई blend गर्दिने. I did her liner and her lashes off camera. For the actual lipstick, I'm using the one from Fenty Beauty, and we're done. तिम्रो बेहुला तिमी त मेरो बेहुली